Es hnub twg neb mam los lawm? Tsam nej los hais zoo seb neb puas ua neb daim nam tiag mas. Thiaj paub tos, yog neb tsis ua ces kuv tsis tos. Los ua nam tas ces seb neb yuav hu nkauj li cas. Ces wb mus kiag, wb mus tod mas wb mus 25, 23, 24, 25 rov qab los no. 25 neb rov qab los txog no ces 26, 27, 28 ces peb mus cuaj peb caug ces peb caug xwb rov qab los mus, tsis coj nws mus hab. Ua tas los seb nws mus thiab, mus thiab los npawm. Koj txhob coj nws mus, koj tsis tau pom pob mas koj coj nws mus ib pliag nws mas nws coj lwm tus mas koj los koj. Muaj nws tus phwj tim kas, koj yuav tsum paub nws tus xav pais thiab. Koj tseem nws mus twg hais ntau ces nkaug. Es lub hli tom ntej los yog lub hli no lawm. Lub hli no. Ces tsuas 9 na. Yog yuav ua koj daim nam ces koj tsis coj Tshav Mib, koj los nyob pem no ces kuv paub tias koj hais li cas koj kom Tshav Mib nkag ces Tshav Mib nkag, muab koj kuj ces koj kom Tshav Mib nkag no. Koj txiv nkag los tom no no ces nkag no. Ces koj hais os, koj mas tias koj niam, yog koj pub kuv theeb lab npawm ces koj kom kuv nkag li cas los kuv nkag no mas. Puas yog mas? Yog nws pub koj theeb lab npawm ces nkag li cas los nkag os. Ua cua nab lij li cas los lij li os. Lij no wb twb tham tias yog nws ua phem mas kuv ua nkag nws lij kom nws siav tua, ua coj nws mus ris kuv li su ntag no, tab sis mas yuav txog caij yuav txog txheem ntawd, tab sis mas sawv daws maj mam thiab puas tiav, tab sis nws cov hmo no nws tooj kas no, tooj kas no, hmo no yog lawv tso hoob pob no tso tau, tso tau tsis zoo nag hmo, hmo no yog tso tsis tau thiab ces plaub tuaj, plaub tuaj, ces ob tug ces thov kam las xoov pais no. Hmo no mas hmo kawg os, nws ua no tau ib hlis nkaus os. Tau ib hlis lawm na, tsis tau pom hoob pob li. Cov no xoov kham ywj ywv li tias xoov kham ywj ywv. Ces hmo no yog hmo kawg, koj tsis hmo xu thaib tsam ib pliag tsis tau pom thiab ne ua cas? Tsis tau pom los kav tsawg, tab sis mas ua hlua mas tu ntaj nruab nrab ntag. Yog tsis tau pom ces tu no yog. Tu kiag ces pom Tshav Mib, pom kiag xwb nws zoo li cas xij peem kav liam. Pom kiag xwb zoo li cas xij peem kav liam lawm. Tsis no los hais no lawm, lawv tias tsam ib pliag pov rau plem no xwb ua cas los nrov ploog lauj. Li ntawd, muaj. Yog tham huv ces los ob leeg tham tsis huv ces ib leeg xwb los. Neb mus tsawg hnub na? Los mas kuv ua cov tsham kom haib rau koj muab Tshav Mib es yuam ua qhev na. Yuav kom tau cov tsham haib es koj kom Tshav Mib nkag los nkag, lij los lij, Tshav Mib ua li cas los ua ces yog koj, koj xaj ces Tshav Mib ua, puas yog Tshav Mib? Yog nws tsis xaj ces, lwm tus xaj ces tsis tau li kuv paub os. Ua ntawd, es neb mus neb tsis es sib hnia peb sab ib pas los? Hnia mas thaum los hnia peb a las peb, peb nco nco neb nag hmo mas neb yog ob tug kas npais tshaj hnia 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 ua. Khawm ib teg rau peb saib no. Tiag mas, tsuag tsuag Tshav Mib, peb yuav mus a las na. Ntawm no na peb thaij npab las na, zaj nam no zaj nam npab las. Tsuag tsuag tias meb yuag txiv neej yawg ntag, khawm kiag xwb. Koj niam, niam mej no mas hu niam mej thiaj pub koj niam, niam mej thiaj pub koj niam. Niam zoo koj ntshe los npawm thiab tsis tiam. Tshav Mib, kuv xav tias koj xav thauj nws mus li os. Koj xav thauj nws mus li os. Koj npaj khab xwb. Mus neb tuaj. Mas mus neb Tshav Mib. No yog peb thaij nam xwb na, qhov Tshav Meej nkawd sib khawm no yog peb thaij nam ua si xwb os.